Mas kawg nkaus li lawm. Ntses dai dawb vog li no xwb lawm. Lom zem kawg nus, tib pob thooj ntawd xwb na. Mas ntses tiag tiag na. Mas tau ntau tiag. Pob thooj ntawd xwb, yuav muab lub no tso no tso. Yuav mus suav ib lub nyob rau nram no na, lub nram no mas mag ntses kawg thiab na lub no na. Nag hmo wb mus nias ces ntses ces yeej tsis paub hais li lawm. Khiav dub voj hauv tej qab zeb hauv xwb, thib no suav saib puas mag li cas na, tab lub no ces dej tob tob, kuv yuav nyob qhov no rub peb saib xwb na, tej zaum yuav nyuag deb zog tab sis sawv daws soj qab saib na. Dej tob tsis muaj pob zeb chaw sawv ces kuv yuav nyob qhov no na, yawm puag nram no, ntawm npawg zeb ntawm no mus rau puag nrad, nram ntej nrad los mus rau puag sab tim no, los rau puag tim no, tim cov qhaub no rau ntawm ob lub pob zeb no. Tam sim no zeb mus, yog twb tau ob tug ntawm no, mag kiag lawm. Kiag nram tw Hmoob xwb twb mag ob tug lawm. Mag tau ob tug na, maj mam yaws los seb mag puas ntau na. Nag hmo mas ploj muag mus tsuam pob zeb mas tsis paub hais. Zoo li ntses khiav dub vog xwb. Puas mag li os? Twb pom ob tug ne. Qhov nram koj dej ceev zog los pem no mas yuav mag nyob pem no na. Saib na, yuav tsum mag ntau xwb na, ze no nyuam qhuav pib suav xwb tsis tau tag, lub Hmoob mas yeej tsis tau hais qhov tias tsis mag li na. Yawg puag nram no los. Ab tsi, tsis khwm, qhov mag mag nyob pem no na. Pas dej mas ntsuav xiab no xwb, txaus ntshai kawg. Nyob ntawm no lub hau Hmoob nyob no, nyob no yuav yaws lub Hmoob los. Mag tid thiab na, li no mag no na. Ces nyob deb kuv rub los nyob deb thiab ces zoo tsis pom tab sis mas maj mam tsa ib qho zus rau peb saib na. Hauv no tsuam pob zeb ces yuav lauj lub Hmoob tsis laib na. Ces npawg Zeb tseem tshem cov pob zeb hauv no tso, tshem pob zeb hauv no tso mam li rub lub Hmoob thiaj tau. Npawg Zeb nyob hauv no. Puas mag? Mag thiab na. Ua dawb paug ntawd li, pom dawb paug li. Hmoob ntab tuaj yuav pom ntses ne. Qhov no mas yeej ntxim mag xwb lauj qhov no. Qhov no es nag hmo ploj muag mus tsuam pob zeb hauv xwb twb pom ntses dawb vog dawb vog dub vog hauv xwb, tsis pom qab ua li cas xwb na. Qhov no dej ntiav, qhov pem no dej ntiav zog. Nqa hlo, cuj cuj, mas tas siab, nti zawg dub vog xwb. Koj tias tsis mag tsis mag os. Nws, ob plaub rau, rau tus nyob tib pawg no xwb los as. Tib co ntses loj loj zoo nkauj xwb, ntses pam mom thiab ntses keem xwb ne. Nws, mag tiag tiag, lom zem tshaj plaws. Mag kawg nkaus li lawm. Ntses dai dawb vog li no xwb lawm. Lom zem kawg nws, tib pob thooj ntawd xwb na. Mag ntses tiag tiag na. Ub, qhov ntawm no pob zeb me aiv zog, Hmoob ntab es mag nplooj ntau xwb. Yus nias zoo zoo ces Hmoob nyob hauv qab thu dej ces yeej mag ntses xwb li na tej no na. Dai dawb vog no xwb. Ne, tau ib pob thooj ntawm lub moob no ne, tseem ua qaum hniv daws nrad los xwb. Mag ntses tiag tiag. Mag ntses kawg nkaus lawm. Lom zem kawg, cuab moom. Nrad puas mag os yaj? Ub, nrad tsis mag los mag qhov ko xwb los tab tau ntau kawg nkaus li thiab. Tib pob thooj ntawm ko thiab ntau kawg nkaus li os. Hnub no ces mag kawg nkaus li na, mag kiag qhov uas nkawd sawv ntawm no yog rau xya tus xya yim tus nkaus na, dawb vog xwb na. Saib seb tseem tshuav ntev Hmoob na, kauv los seb puas muaj li cas na. Mag nplooj tshaj plaws li mas xyov li. Qhov no ntu no ntab na, ntu no na. Qhov mag mag nplooj no ces yog Hmoob ntab rau saum nplaim dej ces thiaj li mag nplooj na. Nias tsis zoo ces Hmoob ntab ntab os. Yog yog yus nias zoo me ntsis thiaj li tsis ntab ntab li no. Ua de, nti nti. Ob tug ua ke ntawd nti nti ntawd na. Tau tib pob thooj mag tiag. Hmoob tseem tshuav thiab na, Hmoob na. Tshuav peb lub pem, peb lub pem mas haj yam yuav mag tshaj cov no na. Mag ob tug no na, kawg nkaus lub moob no lawm. Mag ntses kawg nkaus li na. Ob lub no ntshe laib thaj tsam pab mas li 8 ha 10 lug, ntses ntau npaum li no na. Cov ntses no noj qab heev na, ntses pam moj thiab ntses keem thiab keem dub keem ntsuab xwb na. Cov no mas yog tias muab ci mas npau roj rhi xwb na, lub taub hau na. Lub taub hau npau roj rhi qab kawg nkaus li na cov no na. Hmoob kawg nkaus no lawm. Lub no mag kawg nkaus na cov phooj ywg na, nej puas pom mag tshaj plaws li na. Mag kawg kiag, mag ntses tiag tiag. Tab sis txoj kev tuaj tsis yooj yim kiag thiab na. No heev na, kuv nyob saum nquab kuv tsis pom na, tab cuab no tas siab, nkawd tshee li tshee xwb no na. No rau pob thooj daws no xwb, cas thiaj tsis muaj siab. Ib pob thooj ntses no xwb, peb yuav mus xyuas lub tshiab na cov phooj ywg na. Soj qab saib peb mus saib lub tshiab thiab na, muaj ntses npaum li no na, lom zem tiag tiag li na.